Nagitipay, nagitinadod mga apakasaritaan ni Ari David. Ibayat itin na panagari idi. Ababasa iti may kadwa Samuel 9 idi city. Kit ni David kinunanakin kwa na saan ka kuma ngagbuteng kasi ka iti pudno nga iparang-ngarang punto ken ka iti kaasi agapo ken Jonathan nga amam ken subli to ken ka kadigiti amin adagdaga ni Saul nga amam ken mga kanto akanayon iti taraon iti lanisaan ko. Tas iti bagbagana at taraon iti lanisaan iso digitoy akayapanan digit sorsurat ta iti mga naitakabsat gapu iti sao asumrek iti kapanpanutan digita tin na ibagbaga iti mabasa iti Samuel amay kadwa iti 9 iti 8 kit iso nagrokbab at kinunana anya aya iti adipin mo tapno kitaem kuma iti maysa adatay nga aso akas kanyak iti bagbagana nga aso impangarig na digiti kabsat nga kay papanan kadigiti panpanunot nga kas naunget nga aso. So di kita kabsat tin na ibagbaga kadigitoy nga santuan tin na ibagbaga kas balikas kadigitoy asasao. Iso kadigiti kabsat adu iti nayaw-awan na pukaw gapu iti nalintag apag pamati. So di kita bayat iti na panagari ni Ari David idi. So di gito iti kas kay papanan na. Iti mabasa iti may kadwa a Samuel 11 iti 14. Ket naramid iti bigat ani David. Nagsurat iti maysa asurat ken ni Jaob ken iso iti imbaon na iti ima ni Oria. So di kita kapsat ti agda karigiti nailanad karigiti sorsorat. So karigiti kapsat napapateg din na ibagbaga digitoy ngayon tayo awaten kas kay papanan karigiti nasantuan adiso iti panpanunot tayo karigita napapateg din na ibagbaga. Iti mabasa iti makadwa at Samuel 11 iti 15 ket insurat na iti surat a kinunana isaad mo ni Oria iti sarong iti nainget agubat ken panawan yun tapnong iso kabil kuma ket natay kaya na nga sa uwin digito nga ikabil nga natay iso digitoy iti patayon digiti madi nga aramid digiti nakirsang asasao parigiti na agum akapanpanutan so digita kabsat iti patayon nga kas kinunana. So kadigiti kabsat napapateg adu iti nayaw-awan gapu kadigitoy alinaon iti Biblia. So nga di kita kabsat kailangan sukimaten tayo kas kay papanan na. Iti mabasa iti may kadwa a Samuel 11 iti 16. Ket naramid idi nga idin to ani Jaob pinabantayan na iti ili. Kaya nga sa uli pinabantayan na iti ili. Nigiti ili iti Diyos nga adda itunggal tao iti kaungan na. Kung tayo mo itinakay sa adan iti ili iti Diyos nga naimula karing iti panpanunot tayo. Ken iti puso tayo anaasi nagturong iti Diyos. Di kita kapsatin na ibagbaga nga ili
nga iso na isaad ni Oria iti diso panaggammo na ayan idi kadigiti mamaingel alalaki. So di kita kabsat ibagbagana kas kadigiti mamaingel alalaki kadigiti nasayaat akapanpanutan nagturong iti Diyos. Di kita tikaya na nga sa uwan kakabsat kas maingel akay papanan mo. Kaan maingel aman nakigubat langit tilubong nudiket adday tikin na maingel iti kaungan puno kapanutan iti tao. Di kita kabsatin na ituktukoy kada tayo tapnuhan tayo ng mayaw awan karigito asasaw. So karigito kalsat inakipapaabot tungkal tao gapu ti Facebook, gapu ti YouTube tapno maawatan tayo kas kay papanan digito'y asasaw itilinaon ti Biblia katagyaman na ti Diyos Ama ama nakabalin sa amin. Amen.